Nagsiling pa si Jesus, Pag kamo ay magpangamuyo, aya gipatuyar sa mga tawo na kag pangamuyo ay pakitang tawo yang. Abang gusto ninrang magpangamuyo it nakatinrog sa mga sinaguga, ag sa mga kanto itrayan, agur makita sinra it mga tawo. Matuor kaling ako ing susiling sa inro. Kag pagpuri itawo sa inra ay imawyang kag premyo nak inra mababaton. Kada pag kamo ay magpangamuyo, suyor sa inro kwarto ag sarhi kag hagran. Bag-o magpangamuyo sa inro tatay nak indi makitang kaibahan ninro. Agsida nak imaw kag nakakakita it inro inghuman nak patago, ay imaw it mataot premyo sa inro. Pag kamo ay magpangamuyo, aya giulit-ulita it sambit kag mga Bisayang waya it kapuyos-puyos, tuyar sa inghuman it mga waya gikikilaya sa Dios. Kabininra ay aronggan sinra it Dios, dahil saramo it inra na Bisaya. Aya ninro sinra gipatuyari, dahil ayami it inro tatay kung nio kag inro kinahangyan, bago pa kamo maghagar. Ngani, tuyar kali kag inro pangamuyo. Amo tatay sa langit, dayawon kag imo balaang pangayan. Kabay pang mapasa amo kag imo paghari. Ag kabay pang matuman kag imo kabubuton, dili sa duta, tuyar sa langit. Tawi kami it amo pagkaon sa adlaw-adlaw. Patawar kami sa amo mga kasalanan. Tuyar sa amo pagpatawar sa mga nakakasala sa amo. Ag aya gituguting maraya kami it panulay, kundi likawan kami sa kayainan. Dahil waya it katapusan kag imo paghari, pagkagamhanan, ag kahimayaan, kabay pa. Kung apatawaron ninro kag mga nakasala sa inro, apatawaron na kamo it inro tatay sa langit. Pero kung indi ninro gipatawaron kag mga nakasala sa inro, indi ra kamo gipatawaron it inro tatay sa langit.